Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alamatu Lailatul Qadri utawi iku nerangaken tanda-tandane Lailatul Qadar. Yaiku antat alamatu Lailatul Qadri utawi iki nerangake pira-pira tanda Lailatul Qadar. Iku ada an-masdariyah. Antat lu'a utawi ento muncul apa asam susrengenge fi sabihatiha ing dalem esuke Lailatul Qadar. Baidoa halih putih, la syu'a ora ana sorot iku laha kedue sams. Wa dzalika ta mengkono-mengkono tadlu syamsu fi sabihatiha baidoa. Iku likuati sutu'il anwar krana kuwate oleh madangi pira-pira cahaya an-nazilati kang tumurun fi lailatiha ing dalem bengine napa bengine Lailatul Qadar. Wali kasrati tanazzulatil malaikati lan krana wae pira-pira medune pira-pira malaikat. Wa malan perkara yang zilu kang melok mudhun apa mamangahum sartane malaikat minas sakinati nyatane ketenangan waruhaniyati lan perkara kang bangsa roh al-latifati kang lembut al-muntashirati kang gumelar nainas samai ing dalem antara langit wal ardi lan jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah wa syukurillah pada kesempatan pagi yang penuh barokah insyaallah yang kita khatamkan kitab Asyam pada pagi hari ini ya insyaallah akan kita lanjut dengan kajian kitab Qomi Ut-Tughyan. Akan kita kaji dengan kitab Qomi Ut-Tughyan atau dengan kitab komik. Komik tapi Qomi Ut-Tughyan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk pada bab sebelum akhir. Ada 3 bab ini yang pasti. Setelah ini masih ada 3 bab. Yaitu mari kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Kajian hari Jumat kita sudah mengkhatamkan beberapa kitab ya. Karena kita ngajinya kitab kecil-kecil sehingga dimulai dari kitab Fathul Izar sudah khatam, kemudian Safinatul Najah khatam, kemudian kita Busyam alhamdulillah hari ini juga diberikan kekhataman oleh Allah. Semoga
semua yang hadir, khususnya jamaah dzikir selawat untuk barokah saking khataman ngoten iki lek nang pondok ya belah pitik. Kita dzikir selawat mbuh belah apa? Khataman ora belah-belah. Asyakuran khataman kitab Asyam. Mudah-mudahan semuanya membawa barokah, membawa manfaat untuk kita semua yang hadir dan mengikuti kajian kitab Asyam. Yang muga-muga mrene kabeh tak jaluk padha hadir di khataman pada hari ini. Apa toh barokah khataman itu luar biasa. Saya teringat pada waktu dulu, pada waktu mau Bismillahirrahmanirrahim. Rizka Aulia, Rizka Aulia. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, khataman itu ternyata berkah gede. Mane waktu sampai enggak teko ini tak aturan. Saya teringat bagaimana waktu saya mengikuti pelajaran kitab Alfiyah Ibnu Malik itu, walaupun tidak paham, tapi oleh kiai saya berprinsip pokok melok kataman kan, pokok kataman kudu. Alhamdulillah saya juga ikut khataman Alfiyah dan teman saya ketepaan wedal khataman itu diambil medal. Akhirnya tidak bisa melanjutkan kajiannya. Akhirnya karena tidak bisa mengikuti khataman Alfiyah itu, dia akhirnya berhenti di situ, tidak melanjutkan mondok. Ya, mungkin frustasi karena tidak bisa mengikuti khataman Alfiyah. Karena dia metu bunyi kita saat itu waktunya dia tuh main di luar, pulang-pulang sudah selesai khataman. Karena khataman itu diberkahi. Bab berikutnya adalah alamatu Lailatul Qadri. Alamat bengi mang ono Lailatul Qadar itu tampak dari keesokan harinya. Sebagaimana yang diterangkan dalam kitab Asyam ini, alamatu Lailatul Qadri an tatlu asy-syamsu fi masaqi sabihatiha. Baidu ala su'alaha wa dzalika liqwati sutuil anwar an-nazilah khilalati. Alamat kalau malam tadi adalah Lailatul Qadar, yaitu kita melihat munculnya matahari di pagi hari dengan berwarna putih. Jadi sorotnya itu biasanya kan semu kuning atau nih kok matahari kalau pagi. Tapi ini matahari muncul pagi itu dengan mengeluarkan cahaya putih la su'alaha. Jadi orang nyorot belas ketok mentor-mentor putih tok. Mataharinya hanya tampak putih, tidak ada cahaya. Kenapa kok sampai matahari tidak bisa mengeluarkan cahaya nek ketok bunder putih ngono tok? Liquwati sutuil anwari an-nazilah bilalatiha rono kuwate oleh madangi karena kuatnya cahaya yang turun pada waktu malam Lailatul Qadar. Jadi cara setrum ngono sampai entek demi memberikan cahaya malam Lailatul Qadar. Mulane pagi-pagi dia hanya melorok putih, ngoten tok, tidak ada sorotnya. Iku tondo lah memang Lailatul Qadar lagi malam turun, itu dari paginya dapat kita ketahui bahwa pancaran mataharinya tidak ada, hanya munculnya matahari di pagi hari dengan berwarna putih. Tidak ada sorot lah.
la syu'a'alaha, tidak ada sorotnya, wa dzalika liquwati suqil anwar an-nazilah filadiha, karena kuatnya di dalam beliau matahari memberikan sinar cahaya turunnya Lailatul Qadar. Mane cara setromono saking membumi disentak-entekne sorote, sehingga pagi-pagi dia dengan keadaan tanpa bersinar, tanpa menyinar, tapi tampak kelihatan putih matahari keluar di keadaan hanya putih belaka. Paham nggak? Pokoknya ketok sengingin tapi tidak ada sorote ya loh. Tidak bisa memberikan cahaya panas di pagi hari itu. Biasanya pagi hari itu cahaya kan kuning, nyorot kuning. Dan ini Lailatul Qadar turun nanti malam. Pagi hari ini tidak ada cahaya kuning, tidak ada cahaya, tidak ada sorot. Tapi matahari muncul, tapi dengan keadaan berwarna putih. Wali kasrati tanazzulatil malaikati, dan karena banyaknya malaikat yang turun dari langit. Wa ma yanzilu ma'ahum minas sakinah war ruhaniyah al-latifah al-mutasyirah bainas sama'i wal ard. Dan juga karena turunnya malaikat di malam hari itu dan hal-hal yang dibawa turun oleh malaikat seperti ketenangan rohani, terus kelembutan, gumelar antara langit lan bumi niki wau iki sing dadekno redup seolah-olah matahari tidak ada cahaya tapi muncul dengan berwarna putih. Tapi sebabnya ngoten niku karena liquwati sutu'il anwar an-nazilah fil hadiyah walika serta nazulatil malaikah wa ma yanzilu ma'ahum minas sakinah wa ruhaniyah al-latifah al-muntasirah baina sawal ard, sehingga pagi-pagi dia tidak punya syarat, hanya tampak putih saja dalam bentuk matahari itu. Ja'atu Mekka fi sahihi Muslim, yang dalam hadis sahih Muslim dengan Abi Ka'ab radhiyallahu anhu. Apa ana usah Nabi Ka'ab kala dawuh sapa anal Abi Ka'ab radhiyallahu anhu, wallazi la ilaha illa huwa, wallazi demi zat la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud illa huwa kedhewe allazi innaha satulatul qadar ya Lailatul Qadar yakni negara Lailatul Qadar iku fi Ramadan ing dalam Ramadan. Demi zat Allah, demi zat yang tidak ada Tuhan kecuali beliau. Sesungguhnya Lailatul Qadar itu di Ramadan. Wa inna Lailatul Qadar iku alailatul wengi allati kang amaro perintah nang kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikiyamiha kelan jumenengi allati ton jumenengi Lailatul Qadar. Sesungguhnya Lailatul Qadar itu adalah malam yang dimana Rasulullah SAW memerintahkan kepada kita untuk ibadah malam. Wa ya Lailatul Qadar iku Lailatul Sabri wa Ishrin, yaitu malam 27. Lailatul Qadar itu malam 27. Wa amma radwan utawi tondo-tondo Lailatul Qadar ay alamat atau tegese alamat Lailatul Qadar iku antatlu ayen to muncul. Setelah ayat lu antatlu ayen to metu apa asam susengenge fi sabihatiha ing dalem esu-esue samas baik doa alih putih la su'alaha dengan tidak ada sorot baginya. Ini hadis yang menjelaskan bahwa Lailatul Qadar itu terbukti turun yaitu pada bulan Ramadan, dan keesokan harinya matahari hanya tinggal mengeluarkan rupa matahari yang warna matahari yang putih, tapi sudah tidak ada sorot lagi. Wa fi musnadil Imam Ahmad bi isnadin jayyidin, lan iku yang dalam musnad Imam Ahmad bi isnadin kon sanad jayyidin kang bagus. Ngan Ubadah bin Somit cinarita sang Ubadah bin Somit radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ubadah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ammarata sak temene pira-pira tondo ai alamata Lailatul Qadri, tegese tanda-tanda Lailatul Qadar iku annaha sak temene Lailatul Qadar iku sofiyatun bersih utawa bening baljatun kang mencorong. Lailatul Qadar itu bersih, mencorong, berngangang.
Ka'anna fiha kaya-kaya sak temene iku ing dalem Lailatul Qadar apa komaron isimnya inna yang terpisah rembulan sapian kang mentara. Kata Rasulullah, tanda-tanda Lailatul Qadar bahwa Lailatul Qadar itu bersih, bening. Mbak Gina. Namun monggo bangun. Bismillahirrahmanirrahim. Baljatun yang mencorong ya. Ka'anna fiha qamaran satian, seolah-olah pada malam itu ada mata, ada rembulan yang bersinar mencorong. Sakinatan kang anteng, sajiatan kang sunyi, itu kang sepi. Labarda malam, kalau malam untuk Qadar itu betul-betul turun, labarda orang no adem itu maujud ing dalem Lailatul Qadri. Wala harra lan ora no panas iku maujud. Jadi malam Lailatul Qadar itu memang istimewa betul. Dikatakan malam istimewa itu terakhir istimewa. Kan? Malamnya bening, seolah rembulan bersinar dengan sempurna. Keadaannya tenang, sunyi tapi tenang, sejuk. Tidak ada kedinginan dalam malam itu dan tidak ada panas sama sekali. Pokoknya itu nyaman, enak, enjoy, dan tempat yang luar malam yang istimewa. Walayahulan orang ngenani, walayahulan orang ngenani likau kabin maring lintang. Opo ayur mayan toden balangake bi kelawan kau kabiha ing dalam lailah. Hatta sudah saya mancing esok apa Lailah, maksudnya ini ketika Lailatul Qadar turun tidak ada bintang yang digunakan untuk membandem. Sajane ini kalau jenengan rono lintang dari lintang alien itu ngomong sopo lintangnya alien, betul alien udah keju, ngomongnya lintangnya keju terus alien. Mak klerak ngoten nggih, ana lintang kaya lintang ceblok. Iki jareke wong biyen wong balik ngomongno kowe lintang alien le. Lah kok alien apa keju, Bu? Mboten, nek kok alien iki wong Jawa. Sebenarnya bukan itu. Apa? Lintang sing kaya nyeblok nika itu memang digunakan untuk membandem setan. Anda harus tahu bahwa setan itu selalu mencari informasi di Lauh Mahfuz sana, di langit sana, mencari tahu siapa orang yang bikin heboh di alam langit sana. Siapa orang yang diceritakan di alam langit sana. Dia ingin menghancurkan orang-orang yang menghebohkan dunia langit sana. Pamane kok ana wong dikir selawat iki khusuk-khusuk ngono paman. Ngono kuwi ning langit diomong-omong, masalah. Bro, dari malaikat itu cerita-cerita. Orang bikin selawat itu mempeng ngerang wajib mendah. Kalau ini sokol kaya. Ini setan cari informasi. Berarti dia cari informasi. Berarti orang yang harus dipersiapkan untuk paling digoda, orang yang memiliki derajat tinggi di langit sana, punya nama besar di langit sana. Ini yang benar diuji tentang. Bagaimana dia jatuh di hadapan Allah, usaha setan aneh wong apik geger. Lane dadi wong kok aneh wong apik kok gede. Ya benar boleh setan. Jadi setan itu gak seneng lah aneh wong kok khusyuk, aneh wong kok ibadah ning pangeran, mboten seneng tenan. Gelir karo-karon, pegel kliwat aneh wong apik. Maka dia cari tahu lah, ketika dia cari tahu di langit sana, oleh malaikat dibandemi dari lintang itu. Dan dibandemi dengan bintang-bintang dari baik. Apa buta itu kok aneh ngono kak? Lintangnya alien le, pundake keju, kalian gono. Aneh lintang alien. Itu memang digunakan bandem setan yang selalu ingin tahu informasi
Siapa manusia di dunia yang menghebohkan area langit sana? Siapa orang yang di dunia bikin heboh dunia langit? Maka dia akan menggoda orang-orang yang dibicarakan di alam malakut sana. Kali tahu setan ini. Besok siap nih, konangan nih, om bikin sholawat. Siap nih setan nih. Masukkan ke takaburan, bicara kondisi dikatakan hebat di alam langit sana. Jadi bingung oleh Arab gawe hancur seseorang yang dibicarakan di alam malakut sana. Nah, ketika Lailatul Qadar turun itu tidak ada malaikat yang menggunakan bintang untuk sebagai alat pembadem, itu tidak ada. Lintang dengan tenangnya semua. Hatta tusbiha sampai mancing pagi. Wa inna amaratahalan saat temui tanda-tanda Lailatul Qadar iku anna syamsa saat sengenge sabihataha ing dalam esue sames esue Lailatul Qadar iku tahruju metu apa sanes mas mustawiyatan halim rata laisa laha su'aun akan tetapi laisa ora-ora iku lakete sames apa su'aun syarat misal qamaratul badri halih madani rembulan ing dalem waktu tanggal 15. Maka itu dasar bahwa betul bahwa ketika matahari nanti itu terbit tapi dengan warna putih tanpa ada sorot apa-apa, maka itu tandanya malam tadi Lailatul Qadar. Wala yahullu lisyaitani wala yahullu orang ngenani lisyaitani maring setan apa ayakhru dayen metu apa setan ma'aha sartane samsu yauma idzin ing dalam dinane mengkono-mengkono napa takhruju mustawiyat eneng setane ra barengan fal alamatu mongko utahe pira-pira tandha allati kang takunu ana apa alamat iku fi Lailatul Qadri ing dalam malam Lailatul Qadar iku tazidu nambahi apa alamat fi nasyatil mukminin ing dalam tengginase wong mukmin. Direng-derengaken iki. Ngalamat tondo-tondo lek mang Lailatul Qadar itu mang turun. Di malam itu tazidu fi nasyatil mukminin, wong mukmin iku semangat ke dalam ibadahnya. Wa takhuddu lan gegerei sapa apa alamat ing mukmin ala qiyamiha ing atase jumenengi Lailatul Qadar atau qiyamul lail wal ibadah yang dalam Lailatul Qadar. Jadi ketika Lailatul Qadar itu mang tumurun ketika Lailatul Qadar itu turun. Nawati, Mbak Linawati dimut nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun Mbak, monggo. Dimut Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Lali Bu, lali. Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau memang Lailatul Qadar itu tumurun, kalau memang jiwa kita jiwa mukmin itu akan semangat tambah semangatnya dalam ibadah dan selalu menjadi motivasi, menjadi negara ini menganjurkan dirinya untuk menjalani ibadah malam. Koyo-koyo ana sing ngongkon ngono wong mukmin itu. Lah betul-betul orang ini mukmin ketika Lailatul Qadar turun itu punya semangat, wah malam ini pokoknya semangat loh.
Dina gabung malih nang timur. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bisa ada tanda-tanda kalau memang orang mukmin memang ketika ada Lailatul Qadar turun itu tazidu finasatil mukmin, tambah-nambah kesemangatan orang mukmin. Wa tahudduhu ala qiyamiha, dan digerei niku piye ya? Mengajak atau menganjurkan seorang mukmin untuk menjalankan ibadah malam. Wal alamatul utawi ngalamate allati kang takunu ana fi sabihatiha ing dalem esuke Lailatul Qadar. Iku tahuddu gerei sapa iku tahuddu gerei apa Lailatul Qadar ala ikfaril ibadah sing akeh-akehaken ibadah ya omaha ing dalem dina Lailatul Qadar ataliya kang ngiring-iringi laha maring Lailatul Qadar. Alamat lagi kalau memang tadi malam ada Lailatul Qadar, maka keesokan harinya mengajak seseorang itu mbuh kok pengen ngekeh ibadah ngono lho. Mbuh maca Quran, mbuh sedekah, mbuh salat duha, mbuh wiritan yang mengiring-iringi tadi malam. Kalau ada Lailatul Qadar itu paginya orangnya semangat ibadah itu bukan main. Kalau ini orang menemukan Lailatul Qadar malam hari ditengeri, siang harinya orang ngantuk. Yang harinya seneng ibadah, baca Quran seneng, wiritan seneng, pun mau belajar seneng, terengginas banget pokoknya. Jadi keesokan harinya akan tampak. Kenapa? Fa inna nur Lailatul Qadri saat temene nur atau cahaya Lailatul Qadar wa khairu halan bagus Lailatul Qadar iku yang sahabani dadi ketarik karone alal yaumi ing atus dina allazi kang yali ngiring-iring apa yaum Lailatul Qadar. Karena niku wau cahaya Lailatul Qadar dan kebaikan Lailatul Qadar itu bisa menarik pada hari ini. Andai tadi malam itu Lailatul Qadar itu ijek tertarik sampai teko rinone barang niku sik tertarik suasana napa nggih, suasana seneng ngoten lho. Jadi senengnya Lailatul Qadar ini suasananya sampai bisa dirasakan di esokan hari, tapi bagi yang mereka yang menemukan Lailatul Qadar, mulane esuk tambah semangat, mbuh lawane pengen ngaji ya lho. Nggih, karena mengiring-iringi Lailatul Qadar. Walidzalika naqala. Walidzalika kalau mengkono royak sahabat nih, saring tarik menarik antara malam dan siang ya. Naqala mindah soal Imam Nawawi bil Majmu' dalam kitab Majmu'. Anahu sane kelakuan yustahabu dan sunatake apa ayakuna yen ta ono apa istihadul mukmini utawi apa istihadul mukmini oleh nemen-nemene wong mukmin sila ibadah ing dalam ibadah bil yaumi ing dalam sedina ba'da Lailatul Qadri ing dalam saus Lailatul Qadar, maka disunahkan untuk sungguh-sungguh seorang mukmin bersungguh-sungguh dalam ibadah di hari setelah Lailatul Qadar. Kajtihadihi kaya oleh teman-teman mukmin Lailatul Qadar yang Lailatul Qadar. Jadi semangatannya sama, enggak ngantuk. Jadi begini sampean qiyamul mapan Lailatul Qadar itu siangnya tidak ngantuk, paginya tidak ngantuk. Yang gumunake pokoknya mbah semoten niku. Ini memang barokah Lailatul Qadar ngono. Terus orang-orang yang di malam hari menemukan Lailatul Qadar, maka siangnya mereka pun juga sungguh-sungguh ijtihad tenanan seperti ketika dia menjalankan waktu malam. Gitu. Salatul tarawih utawi ku bab nerangake salat tarawih. Daliluha utawi dalile iku daliluha utawi dalile tarawih. Wa fadwalan kautamane tarawih ku fi sahihain dalam sahih Muslim. Bukhari Muslim kan Abi Hurairah ta'ala rita sang Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man sapane wong koma kang ibadah utawa menengi ibadah wengi sapa man ramadhana ing dalem Ramadan. Imanan karo dasar yakin benerno iman wa ihtisaban milang-milang ganjaran. Ghufira moten ngapura apa ma perkara takut kang bisa apa mamin dhanbi nyatane dosane man. Barang siapa yang ibadah malam Ramadan dan siangnya juga ibadah, barang siapa ibadah malam dengan iman dan milang-milang ganjaran, diampuni dosanya yang telah lampau. Ini sudah masyhur hadis niki, takdir ini beberapa.
Ini wong tak rapal ya nasib wong tuwek. Bismillahirrahmanirrahim. Dan warolan kata sopan nasai Imam Nasai. Anan Nabi sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ika yaumin waladatu ummuk. Barang siapa yang ibadah malam Ramadan dengan iman, bukan malam ini, manqoma Ramadan apa di siangnya. Barang siapa yang siangnya beribadah kepada Allah dengan dasar iman dan ihtisaban, faraja min dunubi kayaumin waladatu ummuh, dia akan keluar dosanya sebagaimana bayi yang dilahirkan dari rahim sang ibu. Persis kayak bayi yang dalam leran gitu. Wa fi riwayat dalam meneh. Lahu kedua Abi Hurairah anan Nabi Nasai nggih. Anan Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dalam innallaha farada siyam Ramadan. Innallaha sabina Allah iku farada majibake sapa siyam Ramadan ing poso Ramadan. Wasanan tulan gawe tindakan sapa tindak lampah sapa ingsun laku manusa kami kiyamau ing jumenengi mengine Ramadan. Nabi mengatakan Allah mewajibkan puasa Ramadan dan aku lakukan untuk kalian dan kusunahkan untuk kalian melakukan ibadah di waktu malam. Paman somahu, paman sapane wong soma kang poso soma ing Ramadan. Waqama ibadah bengi soma ing Ramadan imanan wa ihtisaban faraja min dunubi yaumin waladatu muqaddo. Wal muradu lan tekan den karepaken fi qiyam Ramadan iku salatut tarawih bukan tahajud tok, awi salatut tarawih. Kalau orang salat tarawih dikatakan qiyamul lail, makanya sering kulaturaken bahwa setiap salat yang dikerjakan habis salat Isya maka disebut dengan qiyamul lail. Ya tahajud itu qiyamul lail. Qiyamul lail belum tentu tahajud. Kalau tahajud itu termasuk qiyamul lail, tapi qiyamul lail tidak harus tahajud. Masalah apa? Salat tarawih, salat hajat, salat taubat, salat tasbih yang dikerjakan habis waktu Isya maka disebut dengan qiyamul lail. Wa subuha uta hukume tarawih wa ada bilangan tarawih. Salat tarawih itu salat tarawih itu sunnatun hukumnya sunnah tapi muakkadatun den kukuhake sunnah yang sangat dianjurkan. Bagi siapa? Lirijali kedhe boro lanang wan nisa lan boro wong wadon. Wal jama'atu lan utawi jamaah fiha ing dalem tarawih iku sunnatun sunnah alal kifayah ing atase dalan fardu kifayah sing penting wong sak desa ana sing jamaah salat tarawih beres wis sampeyan nang omah salat dhewe. Kemudian berapa jumlah bilangannya wahya tarawih iku ngisruna 20 apane rakaatan rakaatil. Ini yang dalil yang menunjukkan bahwa salat tarawih 20 rakaat. Jadi jangan heran kalau ada orang tarawih hanya apa? Hanya 11 rakaat atau sudah hanya 8 rakaat ya. Ada dalilnya juga nanti, ada dalil juga, jangan khawatir. Jadi jangan merasa benar yang 20 nggak benar, semua maka benar enggak. Semuanya ada dasarnya kok. Kalau kitab ini menerangkan hukumnya tarawih sebenarnya. Hukum tarawih sunnah muakkad bagi laki-laki perempuan dan jamaah tarawih sunnah untuk kifayah. Ya, yang penting wong sak desa jamaah tarawih beres. Padahal jamaah salat itu loh ya. Jamaah salat itu ya kifayah, fardu kifayah. Yang penting sak desa nek sing jamaah sak desa wis aman walaupun ora jamaah. Samar rasane iki merasa kono sana sing adan, kene sing adan percaya kene wis jamaah wis aman, tentu kaya gugur padahal sing adan dhewe, dadi pujian-pujian dhewe, komat-komat dhewe, imami dhewe, salah dhewe ora ngerti. Sekarang kan musim masjid kawedi, langgare kawedi, tengok adan kemontang tapi ranane jamaah. Dan ini dikhawatirkan bisa membahayakan ini kalau kifayahnya tidak gugur, tapi sosok ya lebih capek lah. Rakyat kita loro ya jangan sing eling akhirat. Ya mau belum. Jamaah apa nih
jamaahirul a'immah utawi pira-pira agunge pira-pira imam. Sepakat. Wa qad zakara untuk atrafan ing pira-pira bagian. Minal adillati sangka dalil ala annaha ing atase satuna salat tarawih iku nisruna 20 fil salatina ing dalam kitab cilik ingsun. Al adiyatu wal azkar jenenge al iyah wal azkar. Farji monggo bali asira mareng risalatina lek kepengin roh gamblang tarawih 20 rakaat lihatlah kitab al adiyah wal azkar. Kon sedekatul fitri utawi kiku bab nerangake zakat fitrah. Daliluha utawi dalile zakat fitrah wa fadlan keutamaane zakat fitrah ngani Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqala. Farada majibake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedekatul fitri ing zakat fitrah tuhratan krana nutekake li shaimi ketukang poso. Minallahu sanging barang kang ora ana manfaate warrafa silan gunuman Allah. Kalau kamu zakat fitrah itu bisa menjadi pensuci hal-hal yang kamu lakukan yang tidak ada manfaatnya. Bongso-bongso omong kobot melakukan hal-hal yang tidak ada manfaat akhirat. Orang omong tapi melakukan perbuatan, perbuatanmu tidak ada manfaat akhirat. Warrafa silan gunuman Allah bisa disucikan dengan apa? Dengan zakat fitrah. Wa tu'matan lil masakin wa tu'matan pangan lil masakin maring pira-pira wong miskin. Faman sapane wong ada kang nekani saman ha ing zakat fitrah qabla sholati sabene salat ay salatul ay salatil id satu salat id fahiya mongko utawi zakat fitrah iku zakatun zakat makbulatun kang den tampa. Batas akhir adalah sebelum salat id dikumandangkan, sebelum salat id dimulai dan kita sudah bisa zakat, maka itu yang dinamakan zakat fitrah yang diterima. Aneh bapak jenis sedekatul fitri, cuma sedekah wong ora paham. Sedekah maksudnya zakat fitrah. Waman lan sapane wong ada kang nekani saka manha ing zakat fitrah badha salati ing dalem sause salat Id, Faya mongko utawi zakat fitrah iku sedekah minah sedekah. Artinya begini. Kalau ada orang bayarnya zakat fitrah kok habis salat Id, apa sia-sia ndak? Tapi dadine sedekah, tapi kewajiban zakat fitrah belum tertunaikan. Nah, bab zakat mesti ngoten niku. Ketika ada orang zakat, memang dia zakat. Saya zakat hasil kerjaan saya, hasil kerja saya tak zakati atau uang saya tak zakati. Baik secara bulanan atau secara setahun. Ketika dia mengeluarkan zakat dan tanpa dihitung dengan teliti berapa jumlah uang saya, maka sampai zakat bulanan. Hasil bulanan mungkin piro langsung dizakati kok genah. Tapi kalau biasanya ngitung duit itu rada tenaten. Soalnya ngitung harus dizakati loh ya. Orang yang ngomong semangat ngitung harus zakati itu rasa semangat biasanya. Oh, apa ngitung betul betul duitmu yuk. Duit apa? Ya duitku sing ngene iki diitung ora iki botol lho wayang tamah zakat. Alam bro ora tak ngitung aku. Enggak gelem ngitung. Takone Bu ning bank dicek ada berapa. Di BMT ada berapa. Di bawah kasur ada berapa. Terus ning besar ada bumbon nang piro. Diitung kabeh. Biar apa? Biar tidak jadi sedekah. Ketika orang itu zakat, tapi tidak sesuai dengan jumlah uang yang dia punya, tidak sesuai dengan harta yang dia punya, apa itu sia-sia? Enggak, dadine apa? Dadine sedekah. Cuma zakat wajibnya zakat belum tertunaikan. Lah sedekah itu sunnah, tapi lah zakat hukumnya wajib. Nah, ketika kita mengeluarkan zakat, sedangkan harta kita tidak sesuai dengan yang kita keluarkan, maka menjadilah sedekah, tapi kewajiban zakat belum tertunaikan. Dan lagi eneng wong zakat fitrah kok bar salat Id. Gimana Pak? Ya oleh ganjaran, tapi ganjaran sedekah, tapi dosamu ya ora zakat fitrah. Lah wong zakat fitrah poso nek ora ketompo sebelum dia melakukan zakat fitrah. Rawahu Abu Dawud. Hukmuha utai hukumnya zakat fitrah wa miqdaran lan kira lan ukurane zakat fitrah. Sedekatul fitri zakat fitrah ku wajibatun wajib.
ngindal imamaini munggu imam loro al-Hanafi wa Syafi'i. Munggu Hanafi Syafi'i zakat fitrah itu hukumnya wajib. Wa miqdaru wa utawi ukurane zakat fitrah iku 2 kilo iku 2 kilo minal khintolnya gandum dengan kulisah senang saben-saben wong suci. Kaya juga menangin dal Hanafi apa daful qimah nyerahaken aji kerto. Mungkin Hanafi pakai duit itu boleh. Dan zakat pakai duit boleh, haji kertane piro, zakatnya duit itu Hanafi Syafi'i tidak boleh. Harus pakai beras. Maka panitiane kudune iso mempersiapkan itu, ngoten. Ketika ada orang ya kita kalau kita mau zakat pakai uang karena situasi ya bisa saja daripada zakat di Taiwan kan uang semua itu. Nah, nanti panitiane kudune nyiapne nopo beras. Kayak Imam Syafi'i loh nggih, Imam Hanafi kan boleh uang, kalau Syafi'i harus berupa panganan dibuat ya. Sebetulnya ukurannya berapa? Ukurannya itu 4 sok. 4 sok niku 2 kilo patang on nek beras. Nah, aji kertane beras 2 kilo patang on ki piro? Ya aji kerto. Ajine kerto lah saiki beras warnane beras 10.000, 2 kilo setengah berarti ya 20.000. Tapi kadang-kadang ada yang menggunakan ukuran. Nah, zakatnya 50.000. Loh, rego beras iki piro to, Pak? 10.000 sekilo. 10.000 lah kok 50.000 ya monggo, ya undang-undang dhewe ngono kuwi. Tapi yang pasti zakat itu 2 kilo patang on, 4 sok. 4 mut nggih, 4 mut. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'ane salatu Idul Fitri. Saiki salat Idul Fitri, bab yang terakhir menerangkan salat Idul Fitri. Daliluha utai dalil Idul Fitri wa fadlan keutamaan Idul Fitri ku fi sahihain dalam sahih Muslim Bukhari Muslim. Dan Ibni Abbas radhiyallahu anhu ma'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku faraja miyas sapa Rasul miyas iku metu yaumal fitri yang dalam dina raya fitrah. Fasalla mongko sapa Nabi rakaat ing 2 rakaat. Lam yusolli ora sapa Nabi qabla huma ing dalam satu rakaat ini. Nah, kadang-kadang podo salat apa lho kuwi mbok pokoke melok-melok salat. Nah, di sini sampaikan Nabi datang keluar dari rumah ke tempat salat, Nabi salat 2 rakaat walam yusolli qablahuma. Nabi tidak salat apa-apa selain salat itu wala ba'dahuma rasause rakaatain. Jadi ora ana qabliyah Idul Fitri, ora ana ba'diyah Idul Fitri seperti Jumatan kok. Oh, zaman cilian kula ning desa kula niku wong-wong bodho salat kok itu. Wong padahal setar subuh ae lho, teko ning jero masjid ke salat. Salat apa ya? Lah kula ya melo-melo ae zaman cilian kula biyen. Wong bodho salat aku ya melo ono ae. Ini ibake ora genah. Bar subuh ki oleh salat to, Kang. Lah bar subuh bodho ning masjid arep salat lha kok bodho salat iki salat apa? Ya senenge metu jenenge salat Isra. Lah urung metu sing ngenteni salat itu bodho salat. Nah, ini tidak ada Nabi hanya keluar dari dalam langsung ke tempat Idul Fitri, sholat Id, dan Nabi tidak sholat sebelumnya dan tidak sholat sesudahnya. Artinya tidak ada qabliyah Idul Fitri dan tidak ada ba'diyah Idul Fitri, tidak ada. Rawa at-Tabrani bi sanadin. An Nabi dinar kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana usak Nabi kula dawuh sapa Nabi. Ila kana nalikane tinemu apa yaumu Idul Fitri dina raya fitrah wa qafat mongko mandhek sapa malaikat ala abwabi turuk ing atase pira lawange pira-pira dalan panadau mongko padha undang-undang sama malaikat ughdu ya ma'syarul muslimin. Udu padha budhalo esuk-esukan sira kabeh ya maksirul muslimin golongane wong muslim ila rabbin maring pangeran karimin kang mulya. Pada pagi hari raya Idul Fitri itu malaikat turun di jalan-jalan di mana orang-orang melewati jalan-jalan itu sambil meneriakkan
Ughdu ya ma'syarul muslimin. Esu-esukane ndang budal mulek kene ngomah nyapa kuwi. Budal. Golongane wong muslimin. Budal nyangendi ila Rabbin maring pangeran karimin kang mulya. Ya munnu paring anugrah sapa Rabbin karim. Bil khairi kelawan kebagusan. Summa yusibu mongko nulim bales sapa Rabbin alaihi ing atase khair al jazila ing kaagungan. Lakot umirtum yakti teman-teman den perintah sira kabeh biqiyamil laili kelawan jumenengi ibadah wengi. Fakumtum mongko padha jumenenga sira kabeh. Wa umirtum fakumtum mongko padha jumenengi ya to. Fakumtum mongko jumenengi sira kabeh. Wa umirtum lan den perintah sira kabeh bisyamin nahar kelan poso rino fasumtum mongko poso sira kabeh wa atatum lan taat sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh faqabidu padha nampa sira kabeh jawa izakum ing pira-pira paring sira kabeh fa idza sallu mongko nalikane padha salat apa muslimun ai salatal idi tegese id nada mongko undang-undang sapa munatin mongko kang undang-undang ala inna rabbakum qad ghafara lakum farji'u rasyidina ila rihalikum fa huwa yaumul jaizah. Nah, ketika orang-orang muslim padha nglakoni salat id malaikat mengundang untuk yang kesekian kalinya ala eling-eling. Ingat inna rabbakum sa'atan surah kabeh qad ghafara lakum betul-betul mengampuni kalian. Ingat bahwa hari ini Allah mengampuni kalian. Farji'u padha bali sira kabeh rasidina alih padha nampa pituduh ila rihalikum maring omah sira kabeh pulang dan membawa hidayah. Bahwa mongko te yaumul fitri ku yaumul jaizah dina peparing. Ya Allah, wong menangi dina raya fitrah iku lek peparing tenan wong iki. Wa yusamalan den arane apa dalikal yaum mengkono-mengkono dina fis sama ing dalam langit diarani yaumul jaizah dina peparing. Dadi bodho kuwi lek cara ning mulane bodho paring sangu. Dina peparing kok iki hari peparing anugerah sangka Allah, mulane wong-wong sing diparingi jebaran rezeki ketika hari raya dia memberi sangu. Nah, itu tradisi Jawa Timur, Masya Allah tenan. Jawa Timur itu punya tradisi untuk hari raya itu mesti anak-anak kecil itu mesti ora sangu. Mbok, kula yo ngomong Jawa Timur iki kok eneng-eneng diatur Jawa Tengah ora pati eneng. Jawa Tengah di tempat saya itu, wah, kula cilik orang tahu menangi bodo sangoni wong itu. Oke, orang yang nyangoni, pulau cilik kontrak bodoh, zaman yang rumah biyen, zaman cilikan pulau itu orang yang kok kunjungan sanggul. Tapi di Jawa Timur, saya masuk Jawa Timur yang kunjungan pertama kali. Assalamualaikum Pak Jawa Tengah. Saniki dulu niku boten dan saniki yo. Saniki yang rezekine api-api. Saiki bodoro Taiwan, rezekinya api-api, akhirnya memberi. Maksudnya diarani yaumul jaizah dina peparing. Ning langit bukan hari raya, tapi ning langit bahasa hari raya dikatakan yaumul jaizah. Hari ini dina peparing. Peparing apa? Allah memberikan ampunan kepada muslimin, orang-orang yang iman, yang Ramadannya dijalankan dengan penuh kehikmatan, Ramadan hari raya salat Id, maka dikatakan yaumul jaizah. Nah, saniki ibu-ibu sekarang bisa mengikuti bahwa ini yaumul jaizah, pantas diarani yaumul jaizah. Ibu-ibu, orang-orang tua kalau ketemu anak kecil diparingi. Soalnya rengai tak gede, neraka kan jelas pantas. Gitu. Tapi juga ada kalau tak gede tapi ya juga ya jumlahnya yang pantas. Apalagi nyangoni kiai bodoh neraka ya pantas gitu. Ya orang wani nyangoni. Ora akeh masalahnya. Nek tak cilik kan cukup 10.000, 20.000, paling gede 50.000 wis enak. Ya. Nah itu yaumul jaizah, memang dina peparing dan kita harus ikut merayakan yaumul jaizah. Mbok raketang pira tak cilik diparingi. Ya. Wong sing susah diparingi. Nah, itu
yang sudah menjadi tradisi di Jawa Timur sekarang luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukmuha hukmau taiki kuwatawi iki hukume Idul Fitri. Ndi ya? Hukume diwang wa bayar takbirati zawaitilan pira-pira penjelasane pira-pira takbir pira-pira tambahan fi'il dalam Idul Fitri. Hukum Idul Fitri wa bayar takbirati, bagaimana hukumnya Idul Fitri dan takbir tambahan di Idul Fitri. Salatul Idul utawi salat riya yaiku wajibatun wajib ngindal Imam Hanafi. Dirungokaken salat Idul Fitri dihukumi wajib bagi siapa? Imam Hanafi. Imam Syafi'i wa sunnatun lan iku sunnah. Wa sunnatun lan iku hukume sunnah ngendak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sunnah ulama ras salat itu ora masalah karo majikan oleh metu susah ngono salat itu ora oleh kok. Jadi sing mbok milih iki salat itu kok ketemu kancane sih. Tak lagi. Jadi ora lho kok buat pengen salat itu ning taman stasiun ini, jadi kepengen selatin tuh aku pengen terus kancane. Jawabannya kali-kali ya Pak. Ya boleh ngono. Menurut Imam Hanafi, salat itu hukumnya wajib, tapi Imam Syafi'i sunnatun indal Imam Syafi'i. Wahia ke salat itu rakaatani 2 rakaat bisiti takbiratin. Nggih. Di sini diterangkan salat itu 2 rakaat dengan 6 takbir. Zawaid indal Hanafi. Mungkin Hanafi tambahan takbir Allah sholli sunnatan li Idul Fitri rak'ataini mustaqbil kiblati imaman. Ojo tambah adaan rite orang ning kondoke kok. Imaman lillahi taala Allahu akbar. Takbiratul ihramnya itu. Terus Imam Hanafi menambahkan berapa? 6. Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Matongan apa? Rupane salasin fi rakaatil ula, 6 takbiran iku mang nek cara Imam Hanafi. Salasin fi rakaatil ula sing 3 dalam rakaat pertama, ba'da sana'i ing dalam sause maca kabirau, qablal qiraati sajroning maca Fatihah. Basalah senan 3 fi rakaat saniyah ba'dal qiraati qabla ruku'. Itara Imam Hanafi. Jadi meneh Imam Syafi'i itu. Jadi Imam Syafi'i setelah Anda usolli sunnatan li'idil fitri ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanahu wa bukratan wa asilan. Tekabwi lagi Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu akbar. Sab'a takbiratin. Kalau Imam Syafi'i 7 takbiran fi rakaatil ula ing dalam rakaat yang pertama. Tambahan takbir Imam Hanafi hanya 3. Kalau Imam Syafi'i rakaat pertama habis takbiratul ihram, setelah takbir membaca kabiran, setelah kabiran Anda membaca apa? Takbir 7 kali. Untuk rakaat yang pertama, qablal qiraati sadurunge maca Fatihah. Setelah 7 kali nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Rasane betul-betul ya mujaizah, krungu imame motone penak ngono ki ya ning ati ya empuk no rasane. Betul-betul imame ra penak ngono ya sebut bahkan. Mulane di Tulungagung di kota-kota dulu sebelum saya punya Mambaul Hasanah niki, saya sering diundang di luar kota kalau takbiran sampai kalau dilokne kali tangga kula. Betul-betul pemburu amplop kayak jare ini. Orang pemburu amplop karena dibutuhkan orang ngono nggih. Saya diundang untuk imami sholat id dan juga khutbahnya. Sering saya dulu. Awalnya apa? Awalnya menggantikan kiai saya. Jadi kalau yang dua kiai, ini kok enak. Ketika kiai kula mboten saged nyanyi, pasti saya yang dipanggil. Kang, dalam yai
Nah, besok pagi sampai gantikan saya khotbah di Tulungagung di bawah di belakang terminal. Siap Yai, aku wis ngono ae. Santri ya sampai nawa taatan karo gurune. Tapi bareng diamplopi dimek dhewe. Dimek dhewe. Itu betul. Jadi golek imam salat itu lek Tulungagung sing kota fanatik betul. Aja mek kiyaine dhewe, kiyaine dhewe maca ra tek-tek. Betul-betul ya mul seneng gara-gara patek karatek penak mah ya mul susah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paling tak ya kaya Mekah titik-titik ngono. Kok surate satu tulisan. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaan ahwa. Nah, ngono iki jamaah iso brepes milih kelingan anake ning omah. Brepese mergo kelingan anake karo bojone ning omah. Bukan brepes karena takut Allah, tapi brepese kelingan anak bojone sama ya Allah. Ya Allah, nggih, berapa? Nangisnya kelingan anak bojone. Mirip kemawon ganti brepes kabeh. 5 lebaran apa? 5 lebaran nggak bisa pulang Bang Tayyib yang orang Bang Tayyib 3 kali lebaran 3 kali puasa 3 kali udah satu pulang jadi tidak sholat ini so nangis Bang Tayyib ya Allah dia mesti nangis loh lah sholat itu nangis tapi nangisnya ya kalau kangen anak bujur gimana saya di bujur cara di bujur ya kangen anak itu karo kangen tanggane gitu ya ngomong kangen tonggo kangen tonggo ada ngartine Pak ya mbok ya jenenge wong iki ya kan juga punya rasa ning gone tonggo akhirnya ya karo kangen tonggone Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ya piye to jenenge manusiawi kan mosok jenenge ora duwe rasa cinta ya duwe perkara cinta kan tidak harus memiliki sadar. Nggih. Memiliki. Artinya apa? Artinya boleh mencintai orang itu boleh karena mencintai tidak harus memiliki, gitu loh. Tapi jangan diwujudkan cinta itu. Karena kalau ben dadi cah nom Joko niku biar tidak tersakiti, saya punya prinsip. Prinsipnya kalau saya mencintai seorang wanita, jangan sampai wanita tahu bahwa aku mencintainya. Kenapa itu? Karena saya takut sakit hati. Kalau ditolak larane kayak apa loh. Biarkan saya mencintai kamu, tapi kamu jangan sampai tahu kalau aku mencintai kamu. Kenapa itu terjadi? Saya takut sakit hati. Prinsip lo nom-noman gen ono kuwi. Mulane rapi sing itu ya kiai. Modele jernih modele. Bismillahirrahmanirrahim. 7 takbiran wa khamsu takbiratan 5 takbiran fi rakaat saniyati ing dalam rakaat yang kedua qablal qiraati ing dalam sadurunge maca surah Fatihah. Jadi bangun dari rukuk dari sujud Allahu Akbar. Anda langsung nambah 5 lagi itu kalau kita nggih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi sampean walaupun makmum ya kudu roh ngono lho, pengalaman pinter. Ojo melak-melak tok, malah melak imam ya. Ya awake melak imam tapi kita punya dasar dan tahu hukumnya berapa sih takbirnya kalau kita mau sholat. Lho enak kok bukti ae ning desa iki ngimami salat itu ora paham takbir itu enak. Lucu dadi imam ora hafal takbir kira iso ya. Dan kadung ditelok kiai karo ora dikandangi iki piye. Mulane astu dadi kiai niku kudu cerdas, pinter lagi cerdas. Ngono lho. Aidan alim Malaysia musik isamin sawalin bab yang terakhir. Bang G, bab yang terakhir ini. Bab siyamu sitin min sawalin. Utawi iki ku nerangake poso 6 dina sangka wulan Sawal. Yustahabu den sunatake apa ayyasu mayan to poso sapa al muslim wong Islam sitan kelawan 6.
min sawalin saking wulan sawal mutlakon kan mutlak walau lam yusolli senajan ora walau lam yasil senajan ora nemokake sapa muslim ha ing mutiwau yaumil fitri ilam yasil walau lam yasil senajan ora nemokake sapa muslim pundi niki biyaumil fitri dinane riyaya sitan ya laulam yasil lam senajan orang nemokake sapa muslim ing 6 dina saka wulan Syawal biyaumil fitri kelawan dina riyaya kala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma ramadhana sum'at ba'u sitan min Syawalin kana kasamidari. Artinya ngene lho, lek sampean gak iso 6 dina trep bar bodho pas karepe ora apa-apa, ya pokoke poso dina Syawal sing penting poso 6 dina. Ngoten lho kadang-kadang kan ada lho nggih. Jadi kalau bisa yang afdol namanya puasa 6 hari itu ya sing ngiring-ngiring Ramadan. Karena itu kenapa pahalanya besar? Karena puasa terberat adalah puasa Syawal di mana orang-orang makan enak, bodo mayuran mangan. Kita berpuasa, pahalanya besar. Tapi andai tidak bisa itu, dilalah pas 1 Syawal, 2 Syawal kita halangan head. Ya yang penting kita sama sebulan Syawal puasa 6 hari. Yang penting tasik bulan Syawal. Man shoma Ramadan wa sitan min Syawalin kana kasamidari. Barang siapa puasa Ramadan kemudian diikuti dengan 6 hari di bulan Syawal, maka seperti dia berpuasa 1 tahun. Rawahu Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa sallallahu muga paring rahmat takdim sapa Allahu Allah ala sayyidina ing ali Gusti kita Muhammadin rupane Muhammad wa ala alihi ing ali keluargane Muhammad wa sahbihi sahabate Muhammad wa sallama lan muga paring selamatan sapa Allah wa sallam mesti wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ya Rabbi salli wa sallim. Kemudian yang aturan orang kok sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim salam kuwi ya cara wong aku guyu tenan lek ngono kuwi sallallahu wasallam ala sholaya wasallama la sholli wasallim padha-padha amarnya madi yo madi amar yo amar tasliman kelawan keselamatan teman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika moho suci pangeran sira Rabbil alam Rabbil izzati kang duweni keluhuran amma sange perkara yasifun kang padha nyipati sapa kafirun. Wassalamun lan utawi rupa keselamatan iku alal mursalin muga tetep ing ngatasé pira-pira utusan. Walhamdulillah utus kabehane puji iku lillahi kadungane Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ila hadrati masyarakat kita bersama ila hadrati semua jamaah yang hadir mengikuti kajian kitab Asyam, mungkin sedaya pikantuk barokahipun kitab Asyam, pikantuk manfaatipun kitab Asyam, kontrakan duriyah ingkang salihah, umur ingkang barokah, dari Allah mugi manggih Asmo ya, semuanya benar sih. Satu malam dipanggil Allah Subhanahu Wa Taala ke rahmatullah, mungkin pun ngapura sedaya kelepatane dipun tampi sedaya malusainane. Ingkang nembe sakit Bapak Jiril, Bapak Mustafa bin Ardah, Ibu Maryam, Mbak Maryam, yang nanti sakit mungkin Allah ngapura sedaya kelepatan ini, Allah paring ketabahan, keikhlasan, dan Allah angkat penyakitnya. Rohana yang lagi skripsian ya, mungkin dipun kelancaran, wafik yang lagi ada masalah ya, mungkin dipun mudahkan Allah masalahnya. Semoga Ibu Rini dan anaknya Lintang Ririn Adi Hanova binti Husairi bisa bertemu dan berkomunikasi yang sudah 5 tahun dipisahkan sama bapaknya. Ya Allah, amin. Minta doa untuk rombongan ziarah kubur dari Wibara yang kemarin kecelakaan, insyaallah. Ya, seperti bareng sehat sedaya. Yatmi Ningsih yang ada masalah sama temannya, mudah-mudahan dimudahkan urusannya. Mas Tuji dan Mbak Tunirah, semoga diberikan keikhlasan dan kesabaran dalam menerima cobaan, amin. Minta doa untuk nenek yang dijaga Bu Muninjar, semoga dibukakan pintu hatinya. Minta doa untuk Bapak Asmo, Mas Babu Narseh yang tadi malam meninggal dunia, yang kita mintakan doa kemarin dari Rabu kemarin ya. Masya Allah, doanya dijabah oleh Allah, karena doa tidak harus disembuhkan. Memang yang terbaik oleh Bapak Asmo memang doa jenengan itu. Jadi kita insya Allah kalau ada yang sakit didoakan lewat majelis ini, insya Allah husnul khatimah. Karena apa? Kita tidak pernah meminta orang yang sakit untuk sembuh, betul. Setiap saya meminta doa orang sakit, tak sunakan doa dengan jenengan, muka-muka sing sakit di ngapura kali Allah. Insya Allah ketika itu sudah diijabah Allah, insya Allah sakit husnul khatimah. Mulane kita doa ini jangan sungkan-sungkan gitu ya, jangan sungkan-sungkan. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Satu Fatihah malih untuk Mbak Fi yang mungkin hari ini pengumuman hasil tes ya. Hasil tes untuk S2-nya mungkin paringi hasil yang sesuai kali tadi tanya dulu ya, oke. Bahal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan sakin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi majidah. Ya Rabbana alhamdu yang bagi jalali wa dikaltani sultan. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, wa hadir qulubina wa abdanina, salamati wa lafiyati fid dinina wa dunyana. Lakun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina.
Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan dzakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihah wa ilman nafi'a wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawila bi husnil khatimah. Allahumma barik fi hadhil risalah ya Allah. Banyak kita yang hadir pada pagi ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Lahumul Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nggih, mekaten lan semanten ingkang kula aturaken karena ini sudah kataman, kita pun ditutup, tidak ada tanya jawab itu nggih. Kita tunggu untuk Jumat yang akan datang, kita akan ngaji dengan kitab baru, mungkin sudah ada yang kenal, mungkin sudah ikut kajian, semoga semesta tahun ngaji tambah kelingan malih ngoten gitu nggih. Nah, sehingga kami ngertos isi daripada kitab Qomeh Utubiyah nggih. Mekaten lan semanten pun boten tanya jawab karena kita pun tak press nggih, kita pun tak cepat nih kita. Pun tak tutup jadi tidak ada tanya jawab nggih. Mungkin mekaten. Assalamualaikum Pak Ustaz. Salam warahmatullah. Nyuwun ngapunten, niku nyuwun barokah doanipun kagem putrane kula Pak. Niku teng pondok niku mboten kerasan nyuwun mantuk terus. Kersane kerasan, kersane untuk ilmu lancar ngoten. Nggih matur suwun. Sami mawon ya to ngoten niku. Nggih. Namine sinten? Namine Ahmad Sahrul Kafatihi Mahfuz. Ahmad Sahrul Kafatihi Mahfuz nggih. Mungkin paringi kerasan barokah dengan ibu musafir niki nggih. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun Bapak. Nggih, sami-sami nggih, ngaten, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten semanten alhamdulillah. Biasanya kalau ngantuk-ani bareng kataman sudah ngantuk Bu. Biasanya ngantuk lah esok. Alhamdulillah hari ini semua alhamdulillah. Berkah. Ya. Barokah asik. Oh, ngapa-ngapa ya. Moga-moga barokah khatamannya hari ini ya. Mekaten semanten kirang langkung pangapunten. Akhir kalam. Wassalamualaikum. Sampai bertemu lagi ya nanti siang di Kesanariah habis sholat dulu ya. Hajatan tasakuran ya. Mekaten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.